Ku siguiendo kontinuando ku mas informe, ta importante pa banda di renovashon físiko di nos pais enfoká tambe riba mehorashon personal di nos lidernan. FDA resientemente a firma pa yuda finansiá un proyekto yamá Leadership Academy. E proyekto aki tin komo meta pa mehorá liderazgo den tòp di nos pais, inkluyendo aparato gubernamental, sektor públiko i sektor privá. Nos tin un plan pa mehorá e aparato gubernamental. Nos aki un par di aña nos por papia sigur tambe di un aparato gubernamental di sinku strea i DRH tin un ròl hopi importante den esaki. I mi ta kontento tambe ku e tipo di proyektonan aki ya kaba a wòrdu prepará tantu dor di PricewaterhouseCoopers i dor di DRH ku nos por traha rápidamente riba e prosesonan aki. Diferente prosesonan di outomatisashon den diferente departamento di gobièrnu i tambe den kaso aki DRH nos ta wak ku nan a haña e kaminda tambe pa FDA nan sa kon pa traha e proyekto proyekdoshesnan i nos ta gradesido pa e esfuersonan ku ta wòrdu hasi dor di tur e departamentonan i sigur di dor di DRH pa asina mehorá e aparato gubernamental. E Leadership Academy lo ta pa un aña i inisiá e programa ku mas di shen lidernan den nos komunidat i ke logra ku e partisipantenan bira lidernan ku ta e ehèmpel pa otronan. I nos a yega na un akuerdo ku di DRH nos lo bin ku e proyekto ku nos lo invitá despues di a selektá naturalmente bintisinku hefenan di departamentonan. Nan mester a kualifiká si ariba un par di voorwaarden ku nos a pone, firma tambe ku nan lo ta den proseso di yuda nos den e kambio i asina nos a yega na e parti aki. Klaru ku manera mi a bisa esaki ta un parti chikito, nos tin proyektonan hopi mas grandi tambe ku ta den N'e punto di e pen, ta bera Minerva, paso ku nan ta hopi tempu aden kaba pa pa wòrdu aprobá i nos ta konfia ku den e próksimo luna, lunanan i asta e simannan ku ta bin ku nos por haña aprobashon di tur esenan pa e proyektonan kuminsá kaba na kana de berdaderamente paso e último dos añanan ki nos a traha hopi riba interno pa drecha loke ta atrasá, loke ta stanká. Pa por bai na e parti di e renobashon di e aparato gubernamental mes. Nos feedback ku nos a haya ta hopi positivo tambe, ku nos tin partisipantenan across the board. Nos tin hendenan di gobièrnu di bèrdat, direktornan di departamentonan, pero tambe di sektornan privá, sektornan semi-overheid, overheids-NV's-nan tambe, utilities, hospital, bankonan, insurance, retail, wholesale, automotive. Across the board nos ta tin partisipantenan di un nivel liderazgo, por ta manager, por ta supervisor te ku ègt un direkteur. I e ta un kick-off. Hopi eksitoso. Nos ta tin hendenan ku bisa wou bo sa, por fin mi por share mi thoughtsnan, share mi eksperiencianan ku mi peersnan pafó di gobièrnu òf andersom. Juist awor ki mi ta komprendé tiki mas di gobièrnu su su trahamentu i challenges ku nan tin i hopi di e challengesnan nos tin meskos. E propósito di Leadership Academy ta pa elevá e nivel di liderazgo aki na Aruba.